very busy wo sini khoroksa ekdom belai active warrior sini boba grani bin ma koidin sirang kita gai buskani ro baro bin man paithak panda sungtini bin nukungo paisok paikya bini mani je paithak panda wo sini patin tropte je mati sing bono kijakhon kamu nangte hine sungtini bono chuba chu khaibekya abo hakeno sung je mansak sini tibrasal to bisibak borok no sugya gai tamu hinani borok to asakene thiyo gai thike de sung kam hamya sini buma bufam tun busang tun sung abai samuma khlare ro samurugo sung jemantui motinin simeya sung agi bama ken chubai tongo busang sung aba ken chubai tongnai je sungai borok tono to sung bono to sung suba su khlana ya na bisibak sini tibrasal to bisibak sugya no gabo hake sung jemantui pakai terap hingga sumsubalai tong jawo ya tini sini takung nago pai chuba paikya bin mani je pai thak pandawo sini suba mani je rangkop kijapan kamu nang tu hine sim pai mani jotono na hambai dan logi tongo sini upol sini basai subjunal ni by chairman tongo sini member khorok nai tongo gites ti kobongwa sini bungani khoi district ni tongo sini bonong bonang dinesh deboma ti jotono kaham kurung khane sing pai ro suba paikya bono sing bono sanani muchungo borok to asekeno thiyo abo ma thine no ekono bukhano ta baidi sing kaham hamya apur bipod sing amo hakeno suba lai ma tonglai nai biskan lo abo khan agok ma thalai nai